Wow, Pati sa nice. pati sa bunga. Wow. Kanina ko si Bumper nga eh. Oh. Oh, wow! Oh, yan. Pogi yan si Diana eh. Putik Ano si? Nak, look at this. Sige, si. Wow. Galing. Oh. Natakot na daw siya. Nagpatakot na siya. Huwag malikot! Ako na malikot! Wait lang! Scared natin si nanay later. I'm scared. Oh, scared nanay later. Wait lang ba? Oh, sige na. Uy! Pasawa ka. Pasawa ka. Ah, sige. May babaw pa. May babaw pa. Close your mouth. Close your mouth. Smile. Good. Close your mouth. Hindi naman lipstick yan, na? Yan! Nalis na natin. Oh, ang galing! Oh, again. Wala, pwede pa. Close your mouth. Close your mouth again. Close your mouth again, close. Putik na. Wait lang kasi. Buti nakikisama pa na. Nak, Dion. Yeah. Putik na yan. Kasi mahal mo kasi. Grabe naman pakasara ng mata na yan na. Hindi maano ang lahat ng sulok. Laki nga. Nak, look at this. Look at Daddy. Yay. Parang kasi